I've got feet like concrete and a head like glass. God, I feel so heavy, I give up and head home. I just wanna be left alone. Honestly, you promised me. Whoa, you said that you were sorry, you're far away, you always come back to me. You break in your word, I don't care what you heard, 'cause you fucked up, yeah, you fucked up, yeah. I thought we'll live our love, but it's not enough, not enough. Just need a day to set this that away and to get my head straight. I just want to let go. I just want to be left alone. Honestly, you promised me. Whoa, you said that you were sorry, you're far away, you always come back to me. You breaking your word, I don't care what you heard, 'cause you fucked up, yeah, you fucked up, yeah. I thought we'll live up love, but it's not enough, not enough. It was not enough. It was never enough. Yeah, I thought we'll live up love, but it's not enough, not enough. Honestly, you promised me. Whoa, you said that you were sorry, you're far away, you always come back to me. You breaking your word, I don't care what you heard, 'cause you fucked up, yeah, you fucked up, yeah. I thought we'll live up love, but it's not enough, not enough. Whoa, I did it with honestly, you promised me. Whoa, you said that you were sorry, you're far away, you always come back to me. You breaking your word, I don't care what you heard, so you fucked up, yeah, you fucked up, yeah. I thought we'll live up love, but it's not enough, not enough. Ya, teman-teman
balik lagi ke permukaan. Iya. Jadi ada apa? Panggilan baru nih buat teman-teman Sanapion. Teman-teman Asoy ya. Teman-teman Asoy. Asoy Pak. Apa sih Asoy itu? Asoy itu Anak-anak Son of Son of Yo. Amin amin. Saya sendiri namanya Muhammad Taufik Ramdan. Memperkenalkan semuanya, nama saya Muhammad Taufik Ramdan. Ini ada IG-nya. IG @taufik@mdhm1, didampingi oleh Anita Dewi dan nama IG-nya adalah Anita Anis. Jangan lupa di follow. Nah, oke, ini kasihan juga kalau misalkan Balik lagi ya. kiri aja, mungkin dari back kiri silakan memperkenalkan diri. Ya, Pak. Nama saya Yoga Pratama. Ya udah. Sering dipanggil siapa? Biar Misalkan akrab gitu ya. Sering Hobi, dipanggil, nama bebas sih boleh. Agoy sih soalnya saya kan Islam. Terus saya sering baca Quran. Jadi kalau baca Quran biasanya dari kanan. Jadi kalau yoga dibaca dari kanan jadi agoy. Bisa ya, bisa. Di back kanan mungkin saya Dari kanan ya, saya sendiri Indra Hardiansyah, biasa dipanggil ya apa gitu, Pak bisa ya gitu, Pak gitu. Dede kan ya tadi. Bisa gitu ya, dede gemes gitu ya. Tapi nggak gemes. sampai sekarang sama kesibukan Bapak sekarang lah. Ini kesibukan sekarang. Dari ini dulu. Ini dari Indra nih. Kalau kesibukan sih ya paling musik aja sih gitu ya. Ya paling nongkrong paling 1-2 bulan aja gitu ya, paling lebih di musik sih Ya, gitu. emang udah hobi gitu ya. Iya gitu, dari musik gitu. Jadi emang lagi apa? Lagi benar-benar hobinya lagi di Iya. musik banget kan. Banget. Boleh aktivitas dari Kak Yoga sendiri, Kak Agoy. Agoy. Kalau saya sendiri kebenaran lagi kuliah juga gitu. Oh, mahasiswa berarti Pak sekarang. Nah, tapi sampingan sih kalau kuliah ya fokusnya di musik Musik. juga sih. Nanti sekarang tuh berarti sekarang jadi satu kesatuan atau misalkan jadi maksudnya tuh jadi lebih ke kayak kalian tuh masing-masing atau misalkan ada grup nih kalian berdua mewakili, misalkan bisa diceritain gitu Pak, misalkan Oh, kalian tuh jadi iya. terbentuk jadi apa? Jadi kita terbentuk dalam satu project, nama projectnya itu Unbreakable. Jadi- Unbreakable itu artinya sendiri kalau di bahasa Indonesia jadi tidak terpecahkan gitu. Jadi sebenarnya apa ya? Jadi harapan juga, jadi doa juga buat kita mudah-mudahan ya tetap solid ke depannya gitu. Sejak kapan sih ini terbentuknya Unbreakable? Udah lama banget atau Udah baru-baru lama gitu? atau baru-baru gitu? Kalau misalkan terbentuk benarnya udah hampir 2 tahun. Berarti 2 tahun yang lalu kegiatan Iya. itu lahir. Ini pertanyaannya yang terakhir ya Pak ya. Planning di 2019, planning terdekat gitulah. Kalau untuk planning jangka pendeknya sih ya kita mau fokus dulu bikin materi lagu ya Pak. Mudah-mudahan sih tahun ini keluar ini albumnya. Terus kita ada project juga buat bikin soundtracknya apa? Komunitas juga, komunitas free film ya yang ini ya. Oh, jadi jadi Komunitas ternyata project terdekat itu bakal ada apa? Collabs bukan gitu Pak ya? Ya kayak semacam collab. Sama komunitas dari free film. Oh, jadi kita bakal perdana Pak kalau misalkan Perdana itu banget. Ya untuk versi lebih baru, lebih slow gitu. Mungkin perdana di sini, terus kita juga featuring sama anak kru KPJP-nya juga. jadi salah satu kru dari free film sendiri bakal duet sama featuring sama Unbreakable gitu kan. Oh, Nah kalau untuk jangka panjangnya apa Pak ya? Jangka panjang mah kita ya nggak muluk-muluk sih, ya jalan aja lah gitu. Ya, Kita juga kan gitu nggak ya. tahu ke depannya gimana. Yang penting kita jalanin dulu aja di sini untuk ke depannya, untuk jangka panjangnya ya. Biar waktu yang menjawab. Jangka panjangnya sih sama apa ya? Jadi balik lagi ke lagu ya, soalnya kita kalau misalkan Fokus ada ya. apa-apa tuh ya pasti dituangin ke lagu gitu. Kayak judul yang mau kita collab nih lagu mungkin dibawain nanti ya. Iya. Judulnya lanjutkan tradisi berkarya, jargonnya juga anak film. free film. Ya pokoknya jangka panjangnya itu sih gitu. Jadi berkarya gitu. Oke, langsung aja daripada penasaran ya yang tadi lagunya udah diceritain ya dari ya
Kita langsung aja dengerin dan kita juga pamit undur diri. Saya Nika Dewi. Saya Muhammad Taufik Hamdan. Dan jangan lupa like Subscribe. di Pokoknya like lah. ya di channel KPI TV. Oke, Anita dan Opik pamit undur diri. Jangan lupa lanjutkan tradisi berkarya ya. Berdiri, sambutlah pagi ini beranjak, buat hari berwarna dan melangkah. Bersama kita bisa berlari, wujudkan semua mimpi. Dengar suara burung berkicau, mengajak kita untuk selalu berkarya. Buatlah apa yang kau bisa tunjukkan pada dunia. Free Film Production, mari lanjutkan tradisi berkarya. Kita berkarya dengan yang kita punya. Jangan pernah menyerah dan buktikan. Kita berdiri di garda terdepan. Sudah waktunya kita bersih.